tréð. Þetta er enda aldrei skuggi svona sem að fellur á. Þetta tré, þú klift? Já, já, við myndum vera að þetta vinga, kannski bara taka þess að því. Þetta tré verður látið í friði. Bara spurning að láta vaða. Ertu að halda fram hjá mér eða? Jú. Það er bara smá vesen heima. Það er bara drullur sokkar sem halda fram hjá. Hefur þú séð köttin minn? Hann er horfinn. Æ, æ. Og ef þessu hjólreiðamella getur auðveldlega fært sig úr skugganum. Hún hugsar allavega sig. Allar í alvöruna að vera hérna í nótt. Veistu hvað þetta geta aðeins og dramatíst? Öryggismyndavélar. Drepast og frekju þetta fólk, Baldur. Ég er hann svolítið þreytt á að hreinsa upp eftir þöndiðin. Næ, ég tekur þau tekið eftir því en sprungi á bílum. Hvað við þessi höndin okkar? Nei. En ef hann finnst eitthvað stöð, þá með alveg grafa hann undir trénu mín. Hver gerir svona? Hversu bilaður þarf maður að vera? Heldur þetta endi hér? Gengið með goblónu og má þú alltaf fela sig í áfenginu.